Karbi Anglong alongle adang Porkimo along Chelang Pulote 10,434 square kilometer an adang do. La soting pensi non puanta Karbi Anglong adada tuma bangki longlea phaichela khapon bomlo. Bonta 10,434 square kilometer adang Karbi Anglong alongli dolangma. Ati Karbi Anglong alongli ahoya bangki ihin pen Nagaon district ihinanat Golaghat district la pen anparta. Nagaland pen Meghalaya state atum pen joparni jopedap Karbi Anglong alongli ahoy a kilometer nang petanglo. Lapo anang pet dera pita Karbi Anglong Autonomous Council keja tuma bangki Karbi Anglong alongli adang 10,434 square kilometer dolang pusi ningje pon bomlang. Nagaland estera hin pen kai kiamat Karbi Anglong alongli ahoy nang kipet aphan kabor ipon bom asonsi. Meghalaya estera hin pen setami kai kiamat West Karbi Anglong alongli ahoy nang kipet japhan amek chibilor alpinlo. Lasonsi Hamren Police Station kaparlo Hamren pen kilometer thom kepso se tapat along kedamtang aruni phain korahini ani chomangatum JCB jogjak nang lut choksi ahoy arpong mate boundary kase marjia phan longle kapa hudasai dengponlo. Bangso berta Hamren Police Station OC pen ke Japon along KSA Border Committee SGP lapen ronga saratum adimalong anpali damsi chingki chethanpon. Chomang atum pen lapuson asai lang no mate longle ahoy nang kipet alam pen ajok Karbi pen chomang angbong kacharbu ji dok ansetami dolo. Bonta kai kiamat Karbi Anglong alongli ame kachibilor a chomang atum longle nang kipet ji abidia bang nang claim versi thekpon longbomlo. Langdam pulote MP kilik juddet pen amat KAAC kachari mate team Karbi Anglong atuma bangki Vietnam kejui damsi hangjo hanghai. Bonta lapu Meghalaya achumang atuma bangki West Karbi Anglong alongle nangkachera japhan kai kiamat si ison pen ison abidi lang no asai si nang claim bomlo. Lasi KAAC keja tuma hin pen Karbi Anglong alongle 10,434 square kilometer adangke madua phanta chujeng badjeranta pek thek thipuki ningje bom. Bonta lapu Meghalaya tum abangke chujeng badjer kalisi a kilometer si longli nangcherai longbom. Lasi alam pen chot galira akam ke claim pen peklang ponra kithir thip alongle ahoy lapen amon sama bangke ahoy kedo arata tuma bangke kar ilo pusi chethan pon rinti. Tinta mathame me alam lo along pen along aport pen apor hud bangke jasime pet ke Meghalaya sor hawar nang pet along din theklo. Aprang ni border chairman du bom hostamin ni tum la pangapa pen la puna thuna ke pet along ni langdam stalang tum cherai long le he na bor ye bange du la son da taxi da khandulia mastame da taili tum ke achitti ma khanduli ke tum Karbi Anglong bino stand no bangke lang tum sina chikim thip lang tum si da ka behabe pana claim lo Meghalaya puson si bangal bangke scheme ta nang deng thai to war ta me peme walo apen government scheme an ke dak si pe ong border lo se lang tum ke pe ong thu ar lo phan ke dak kacherai long ye phan rong so rong thlakan ta rong so rong bodan ta me lang tum ke government scheme bang pi hook dai hook a me lang ato wa ke yuna lang a yo hak nang yi ko pima la son se kang hoi la se tum non po abang ke long le bang ke kacherai nei kana solo social organizations tum pen cheng local tum rada tum stame government tum samel tum han ekelang pidu nai pa bang ke non ba ke kana solo. News report KTV News.